Bienvenue aux parents aussi. Laravan diouzhtu evit ar gerent pa vo echu gant ar galv e vo tu dezhe kaout ur bannig kafe en oaled. Setu mont o vont da gervel al liseidi un-a-un bremañ. Mais ket grevus. Kelenner Ya, marse c'hafet ivez ar bloaz-mañ. Reoù all zo bet c'hafet hag veze gwerzhet pastili, KitKat, hag evachoù ivez. Setu. Ba neuze hi zo pedet da c'hoari pe baby-foot pe ping-pong hag me zo da klask un emploi evit digeriñ ma peus c'hoant c'hoari chez lui pe da welet un tamm. Kalz gwelloc'h ouais mais ouais mais justement mais kalz gwelloc'h e barrenniñ an traoù. Me ne krogan morse da skrivañ war an urzhiataer da skouer. Peogwir war an urzhiataer pa ran diverkañ e steuz tout ar pezh 'm eus skrivet, tout ar pezh 'm eus soñjet. Ha padal aze marteze ma ma grogez da vat da skrivañ war baper, 'benn dek devezh, pa kemeri ar follenn, e selli en-dro. Met perak 'm eus gribouilhet an dra-se e gwirionez war mennozhioù mat hag ez i da adpeskañ mennozhioù 'peus bet a-raok. Ma diverkez gant un diverker pe gant ur gomenn, n'eus ket mui. Neuze aliañ a ran deoc'h penaos skrivañ atav hep kaout peadra da ziverkañ. Ba diskouez an tu da bevañ e kêrioù bras da skouer New York petra blese tremen a ran er strejoù. Ober a rez dibaboù hag an dibaboù-se a gaso ac'hanout un tammig pelloc'h. Reiñ a ra ar skor, pa vez ket ken simpl eget ar foot da c'hoût ar skor atav. Ha displegañ a ra petra zo bet mat, petra zo bet fall e-keñver jestroù pe traoù all. Bon, n'eus ket bet re a gartoñsoù-ru ar wech-mañ, mat eo. Ar mare oa 7-unan goude 'm eus paouezet da gontañ. Bon. Ah, bravo. N'eus nemetken e liseoù all pe enfin kentoc'h e skol-veur. Ma vefe ur gudenn pe ur goulenn, ba deuit da welet ac'hanon par Bah ar memestra eo, enfin te po blot war da. Est-ce que t'as fait juste Ouais, Ah, Maîtrison. Hag war an dramm pe ar sonerezh? Ya. N'eo ket fall déjà?